Ульяна Бочкарева Афанасьеваны кытары бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Бэҕэһээ Ульяна бу суттааш сабынан тикпит киэргэллэрин туһунан кэпсээбиппит. Онтон бүгүн дьэ биһиги маастар-кылааска киирэбитчи Ульяна. Күһүҥҥү күлүмүрдэс күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Үтүө күнүнэн. Дьэ аан бастаан туохтан саҕалыыбытый Ульяна? Биһиэхэ бүгүҥҥү бүгүҥҥү үлэбитэр наада буолуохха башманна. Фетр Петр арааһын туттабыт, биир миллиметр, икки миллиметрдээх үс таһынан илиигитигэр барсар. Уонна ону таһынан эпоксидный кабошон туттуохпут бүгүн Софияҕа ити сухоцветтаах кабошон биэрдим. Уонна клей ылабыт. Ону клейбит Клейбит биһиэнэ момент особо прочный. Туохтарбар көрүнээччилэрбэр барытыгар Тутар үчүгэй да. Күүскэ тутар буоллаҕа дии. Онтон дьэ хаҥа аҕалааччылар бу төһө улахан кабошон ылыахтаахтарый? Эбэтэр оруолу оонньообот дуо? Кабошон оруолу оонньообот. Оны ити фетр араас көрүҥүн туттабын диэтиҥ дии Ульяна. Аны бу биһиги хастаах фетр ыллыбытый? Иккилээх жесткий фетр диэн буолар. Сымнаҕас фетрга кыайан киһи үлэлээбэт. Хас биирдии тигээри гыннаххына аллараа түһэн Өлүөн булаана хайаан даҕаны жесткий фетр Түһэнньэн кытаанах даҕаны оччоннон үчүгэй да оччоҕуна. Бу клейдаан бараммыт өс түөтүнүгэр дары түмүктээхтик самнарыахтаах биэбэккэ оҥорбу кабошону бэйэтин кытта манна хапсар. Сыстар буоллаҕа дии. Ол кэнниттэн биһи бу кабошоммут чопчуурун булабыт аҥаарын. Тоҕо? Бу кэлин тигэн тигэрбитигэр бу биһиэхэ туох курдук буолар отметка бу мантан саҕалаан барар хантан саҕалыыр сирбитин көрдөрөр отметка буолар. Тип ортотугар дьэ бу курдук бэлиэни уруһуйдуубут. Оннуттан иккис хардыыбытынан хайаан да саппытын бэлэмниэхпитин наада. Иннибит эппитим курдук туох иннэ? Оҕуруо тигэр. Оҕуруо тигэр иннэ 0,12-лээх буолуон сөп, 0,11-дээх. 11-дээх уоннаах тахсаллар. Саппыт мананит дии. Саппыт мананит. Аны хас хос гынабытый бу саппытын эбэтэр Икки хос буолар. Икки хос тутабыт, наһаа оҕону ылбаппыт, арчы кылгас буолуохтаах. Кирбэбии сотучча сантиметр так буолар. Бүүрэбит да? Икки хос туттубут уонна бүүрэбит. Уһун баайы сабы ыллахха, били хаамай үөрэнээччилэр бастакы сыыһаһаннара уһун баай сабы ылаллар. Онтукадара били иистэнэн олордохторуна толкуй илистэн хаалар. Онтукадара үлэлэрэ буоллаҕына икки хос үлэ буолан тахха. Миэхэ боруобаларгар сутааш биэриэҕим. Киһи аан бастаан үөрэнэригэр били окружнаһын Көрөҕүн буллаа дии, киһи сутааш тиийэрин, уһун буллааны үксэ наар метр курдук икки маннык сабылларын. Уонна бу уһаты, уһаты, уһатыга уһатыгынан барар. Уонна бу маннык холобура төһө эрэ сантиметр холобура уон сантиметр, 12, 13 сантиметр хааллардахпына кэнники оһуорун таһаарар сабын хаалар. Ону Ульяна бу кинигэлэргэ да көрдөхпүтүнэ, сурунаалларга да көрдөхпүтүнэ бу сутааш икки ардытыгар маннык оҕуруолары эмиэ укпут буолаллар дии. Дьиҥи бу тигэбит, тигэн иһэммит ол киргитээһин диэн буолар. Билигин сутаашпытын ылабыт уонна маннык үрүт үрдүөр уурабыт. Миэхэ хара сутааш биэрэҕин да? Ну бу суташпыт размера тэҥ буолуохтаах да? Тэҥ буолар ордук. Антон олох сатаатаххына били араанай араанай шириналаах буолуон сөп. Маннык ылабыт, сапкын ураҕын. Үрдүө түрдүөн маннык ууран иһэҕин. Бу холобура турецкай туохха елочка диэн баар буолар. Били хайысхата хайысхатын сөпкө туһаныахха наада. Дьокуускайга була оннук уустуктар олохтор боростуой. Онон да тиийэн бараҕын. Дьэ бу курдук дии. Үрүт Ону бу хайда эрэ мыччыстыбыы деген курдук дии. Ону өтүктүүр эҥин наада дуу буолуохтур. Бэйэн илиэнэн маннык тигиэн иинэ тардан, көннөрөн, форматын таһааран биэрэҕин. Өтүктээһин буоларын. Төһө истигэн материал дии санаатыҥ? Олох истигэн. Састааба тугуй? Састааба хлопок. Бу рэп оллубут манна уонча сантиметр хаалларабыт. Уонна фетрбытыгар маннык үрдүгэр олордон кэбиһэбит. Кабошоҥҥут таһынан. Тигэбитти. Тэри бастакы буллаатых буолар. Манна кэнниттэн таһаарарбытыгар бу бу Арыый да отметка оҥорбутум дии. Онтон арыый чааны биир-икки миллиметр тэйиччи тахстаһарын саппытым. Ону бу арыый иһинньигэс эбитчи холобур бу тутарга дьэ хайдах эрэ уустук оҕус эбит. Бу онтон буллаҕына Бу сутааспыт ортотунан оруобуна ортотунан инньэбитин таһаарабыт. Хас биирдии сутааспыт ортотунан. Кытыытынан эҥин анньарбыт табыллыбатта. Олох бу манна хайаан да ортотунан. Үлэлээтэххинэ аккуратно үлэ буолуохтаах. Ити бастакы сюжеппутун оҥордубут. Онтон төттөрү барабыт. Төттөрү барарбытыгар биһи биир миллиметр тэйэбит да тахсыбыт сирбититтэн. Уонна бу анньабыт инньэбитин астыбыт. Инньэбитин астахпытына бу тааспыт кэллэ. Оччоҕуна биһи уже хаппытын ылламмыт кэннигэр тардан кэлэр. Таһаарар. Сөп. Уонна бу илиибитинэн көмөлөһүннэрэн сутаашпытын кэннигэр маннык тардан биэрэ-биэрэбит. Кэнники туттарбытын тигэн иһэбит. Бу арда бастакы туохпутуттан арда үс-түөрт миллиметр буолуон наада. Хардыыбыт. Бу таҕыстан тахсан бараны эмиэ төттөрү барда. Бу маннык гынарынан мин төгүнүччү бу тааһы төгүнүччү тигэр. Ону бу ортотугар дьэ бу оҕуруоннан киэргэтэн биэрэллэр диэбиппитчи. Ону оҕуруо төһө кыра буолуохтааҕый бу саппытыгар эмиэ дьүөрэлии буолуохтаахта. Дьүөрэлии буолар. Холобура уоннаах, уон биэстээх, аҕыстаах, алталаах оҕуруону туттабыт. Нарын ынчык миэхэ баардаххына уоннаах, уон биэстээх оҕуруолар туттарга үчүгэй. Оттон улахан оҕус объемнай үлэлэргэ буоллаҕына алталаах оҕуруо үчүгэй көстөр. Сону оҕуруоларбыт эмиэ араастаахтар дьикти күнүктэр бааллар, уһун минньигэстэр бааллар. Онуоха дьэ бу суташ сапка хайдах оҕуруу дьэргээнник көстөрүй? Сутааска арааһын үксэ үөрэммиппитинэн ити теориктар үчүгэйдэр буоллаа дии. Улахан устуга оһохтукта тигиллэллэр. Манна холобура иннэ сабын мэһэйдэһэр буоллаҕына маннык төгүрүччү тигэн кэрийэн биэриэхтээх. Ол маннык төгүрүччү гынан биһи тигэбит. Так, чэрэ көрдөрөрүн. Деп курдук тиктибит. Хадиэр маннык тигэ олордоххо интэриэһинэй эбитчи. Хин биир таҥаһы тигэр курдук гынан баран дьэ бу арыый даҕаны уустуктардаах эбит. Тиһиннэнэр дии. Тиһиннэнэр уонна бу сапкын дьэ маннык тэҥнээн биэрэ олоруохха наада. Бу төгүрүччү тиктибит. Онтон бии бу хаалбыт фетрын аккуратно кырыйан биэрэр. Уже туһан туһан туһаатаххыбат. Бу манна Сутаастар олох эрэнэн кэриэххитин наада. Бу сабын типтигин анныгар киириэ уохтаах. Типтигин анныгар киирдэ даҕаны, типпиппит барыта ыһыллан хаалыан сөп. Уонна бу мананит сап оннугар көннөрү тибиһиги таҥас тигэр саппыт барсыбат диэтиҥ дии. Ону боруобалаан көрүөххэ сөп дуу, холобур? Боруобалыыллар. Боруобалыыллар сөбүлээбэттэр. Билигин тикэни үксэ бары мананитинэн тутталлар. Онно этэр эппитим курдук хасырыы аайы саптан атын саптан атын сабы булуох диэтэххэ ыарахан. Бу маннык бу утары кэллибит. Бу утары кэлэн бараммыт эмиэ ортобутунан сутааспыт ортотунан бу кытыы муннукка тахсар. Бу түмүктүүр туохпут дии түгэниччи тиктибит уонна дьэ түмүктээн эрэбит дии. Бэйэ-бэйэтин бу сутаастарбытын иннибитин уонна кэннибитин тэҥҥэ холбуу тутаммыт тигиэхтээхпит. Онно бу маннык туора-маара иһин тикпэппит, сутааспытын олох аккуратно тэҥҥэ тутабыт уонна курдары ортотунан таһаарабыт. Кыратык тардан биэриэхпитин наада. Бу икки ардыгар быыс хаалбат гына. Билигин тигэ үөрэннэххэ үчүгэй. Ну, туохтууллар, хаталлар. Бу икки ардыгар маннык туох хаалыахтаах. Хайаас уох буолуохтаах. Салгын уох буолуохтаах. Билигин буллааны биһи оҕуруонан туттуохпут. Манна алталаах оҕуруону биисэрэ була. Бу эмиэ киргитээһиҥҥэ. Бу муннуктан таҕыстым, оҕуруобун тистим. Ону бу хас биирдии оҕуруо диаметрдаах буолар буоллаҕа дии. Ону туһанаммыт бу кыратык сантиметр курдук ааһан бараммын, муннукпуттан ааһан бараммын курдары, сутааспын курдары таһаардым. Онтон тэҥҥэ аккуратно тутабыт уонна төттөрү барабыт. Бу. Ульяна, бу саппыт бүтэн хаалар түгэнигэр дьэ хайдах салгыахха сөбүй? Хапкыт түмүктүүргэ хайаан даҕаны хаалларыахха наада. Сап. Сорохтор олох да туспаттар. Олох кыра хааллаҕына били киһи түмүк тоҥорор ыарахан булар буоллаҕа дии. Ол буоллаҕына арыт чаапкыт баар даҕаны түмүктэ оҥорон кэбис. Түмүкпүт туох да ыарахана суох, тройной, тройной түмүк буолар. Бу мананы туттарга үчүгэй хап. Бу хаабы этэбин бу сутаар саппыт бүтэн хаалар түгэнигэр. Билбэт былаан расчеттаанан оҥорон бу билин оһуор таһаарыахпыт. Ол оһуорбутун биһи расчеттааммыт манна уолчаан кимиэдэ хааллартым. Манна курдук оһуорбунан тахсыахтаах Уну сырыы аайы дьэ ити оҕуруобутун тиктибит даҕаны быһан иһэбит да саппытын бүттэҕин эрэ. Бүтэн закрепляйдиэхтэн наада буолар. Ол закрепляйдииргэ киниэхэ зажигалка туһалар. Бэтирин. Дьэ бу курдук тигэбит. Тигэн бардахха наһаа уустуга суоҕа эбит диэххэ сөп Илииҥ бардаҕына арыйдаҕына судургу, главное бу курдук көннөрөн иһиэххэ наада эбит. Холобура, эбиитинэн материал материалын туох дии таҥас дии. Таҥаһа этэргин киһи били илиитинэн эмирийэн биһи илиибит үтүөх буолар манна. Хас тигиин аайы барытын көннөрөн тигэн истэххэ аккуратнай үлэ тахсар. Бу түмүкпүтүн икки ардын эмиэ бу холбоотубут, өрүтүрдүө бураммыт. Онтон билигин биһи маннык туох оҥоробут. Эмиэ атын оҕуруону кэтэрдэбит. Бу оҕолор ииппит сирбин мин уже түмүктүөхпүн наада буолар. Ол түмүктүүрбэр бу буолла маннык советын курдук эриэн аҕаллым. Эриэн аҕалан бараммын, бу эриэн аҕалбыппын мин туохтуохпун наада. Арахсан хаалбат. Хаалбатын гына барытын хам тигиэхпин наада. Ону хам тигэргитэр холобур бу кэнниттэн таххарбар, иннигэр таххарбар эмиэ сутааһын ортотунан таххабын. Уонна сутааһын ортотунан таххан бараммын, ханна тахсыбыт сирбинэн, ханна даҕаны манна кэннигэр иннигэр ойон хаалбаппын. Ол тахсыбыт сирбиттэн биир миллиметр, мин бу төгүрүччү тикпиппит курдук техниката дии, биир миллиметр разницалаах эргитэн аҕаллыбыт. Уонна бу кэннигэр бу холоро бу куурут курдук ылан туттаран кэбистибит. Онтон бу уже биһиэхэ туһата ол кырыйабыт. Онно буккун сатааспыт хлопок буоларын быһыытынан хайаан даҕаны туттарыахпытын наада. Аны биһиэхэ хаамай көбөбүт манна зажигалка буолар. Уматабыт маннык. Сыйыллан баран хаалбатын диэн буоллаҕа дии. Оччоҕуна маннык биир өттүн уже бүтэрдибит. Олох атын көстүүлээх истэбит. Ээ, биир өттүбүт иккис оҕуруобут эмиэ ити курдук хардыылаан барар хардыылаан оҥоробут. Алянын дьэ бу дьэ баҕар киэргэлбит киттийии эҥин дьи ону дьэ бу сутаар сабы хайдах ыраастыахха наада диэн Кэннэппитин курдук сахалыыга маҕан үрүҥ дьүһүн наһаа үгүрүк буолла кэлин норуот дьоннор. Аны улаана эмиэ итинник боппуруос баар хайдах, туох, хайдах ыраастыахха сөбүй, эмиэ куттанар буолааччы киһи кимнээх холобура таһыттарга кэтэргэ ыраастаан киттиниэн сөп. Ону бу боростуой дьиҥэ ханна даҕаны сууттара бырахпакка ылаҥҥын влажнай салфетканы ылаҕын сииктээх буолан наада салфетка уонна көннөрү ылаҥҥын сотон кэбиһэҕин. Оччоҕуна бэйэтэ ыраас ырааһыра түһэр. Онтон куурарын күүтэҕин күн анныгар уурбаккын, ол куурбаккын көннөрү маннык остуолга сытан кууруоҕун наада. Иккис өттүбүтүн тиктибит, манна кэнниттэн завиток эрийэбит, холбуубут. Оҕо дьаҥҥын илигинэн төһө үлэлиир этигиний, Ульяна? Тон биһиэхэ араас кружоктар бааллар этэ. Иистэнэр даҕаны, уһанар даҕаны. Наверное, элбэх миэхэ көмө буолбут быһыылаах бу кэнники хайдыыбар. Ону таһынан билиҥҥи иччиһит дьоҥҥо Тарбахтарыгар талааннаах дьоннор, дьэ эдэр ийэлэр бу көрүҥү төһө сэргииллэрий? Эҥээрээччи элбэх да? Эҥээрээччи элбэх. Бу бу дьиҥэ олох хаҥа техника дии. Тоҕуһун сэрэмэллэртэн бу украшение буолан үөдүйдэ. Маннык буолан таҕыста. Буоллаҕына биһи туох маннык араас фурнитуралары туттабыт. Билигин бу быйылы оҥорбутугар тиийиэхпитин наада. Оччоҕуна оҕуруону эрэ буолбакка, өссө бу тимири, тааһы эмиэ дьүөрэлиэххэ сөбүччү. Араастаан дьүөрэлиэххэ. Уонна дьэ эн бу аһаамай интэриэһинэй диэн кумаахха ойуулаан көрбөппүн диэбитиҥ дии Ульяна. Төбөҕөр бастаан ойуулаан көрөҕүн да? Олох аҕыйах ара оҥоһугун кумааҕы уруһуйдаабытым. Аамай ити арыычча сложный оҕустартан кэнники туох буолбута. Кокошник Хавайбаҕа атын сиргэ Хавайба Хавайбалыыр кыс оҥотторбута. Алтын буолан Выставка онно оҥорорбор бу как-то эскиз табыллыбат курдук этэ билигин ону тутан көрөн үрдүгэр уура-уура тикпитим. Мин биир олох эскиз туттубат диэн буолбат, мин биир эскиз баар буолуон наада, ханнык баар оҥоһукка. Холобура, эн араас көлүөнэ оҥорорбутугар онно эмиэ Форма, формалаах харыйалар эмиэ бааллар. Онно биир эскизтээх буолар. Сөп. Дьэ. Маннык Тигэн көрдөрүөххэ. Туттаран. Дьэ бу сүүрбэччэ мүнүүтэ иһигэр мин эмиэ дьэ бу тиген ортолоотум. Ынырык аккуратнайдык тикпиккин дии. Та иһин барсыах курдук дии. Салгыга мерсе. Кырдьыктыы даҕаны интэриэһинэй баҕайы дьарык эбит дии санаатым. Киһи сынньанар уонна тиктэр тиген бара олоруон баҕарар эбит. Дьэ уонна дьэ бу аан бастакы сиктэргин анньыбытын кэнниттэн дьэ бу сап бэйэтэ натуральнай хлопок буолан дьэ сытан дьэ бу истэн киирэн барар эбитчи сөп Ульяна эмиэ киэргэлэ хайыы түмүктэннэ бу курдук кэннин эрэтигэр хаалла кэннигэр былаана атыттыша рекоша туттар бу арычча удургу оскуола манна кэннин оҥорооһуҥҥа уламмыт Килиэй көмөтүнэн кэннин кабошоммут килиэйдээбит. Олору оҕолуу буоллаҕына оҕуруотун килиэйдээмэ. Сеп дьэ Ульяна бу биһиги биэрибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Кырдьыктыы даҕаны бу кабошонунан уонна сутар сабынан истэниэн баҕалаах көрөөччүлэр элбээбиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Дьэ бу сынньалаҥҥытын, өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарыҥ, бу саҥа техниканы баһылааҥҥыт, бэйэҕит дьэ айар кутун, талааҥҥытын өссө арыйыҥ, сайыннарыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Манан бүгүҥҥү сахастаабатаҕа суох таһаарыы үлэтин түмүктүүр. Бэлдиэнньиккэ бу чаас кэмиэ биһиги биэрибитин көрөөрүҥ. Этэҥҥэ буолуҥ.